Kw'isoko hahurira umuguzi n'umudandaza. Ni ukuvuga ngo iyo abarondera n'abihereza ivyo bidandazwa baba barongerekanye, amahinguriro abikora nayo ntashobore gukora ku murindi abavyitura baba babikeneyeko, muca mumva yuko bigeze kw'isoko biraheza bikabura. Rero ico dukora mu bushikiranganji ni uguhamagarira abagwizatunga batandukanye kugira ngo dushobore kwagura ayo mahinguriro, dushobore no kwagura n'ayo mahinguriro hasanzwe, ashobore kwagura umwimbu asanzwe akora kugira ngo ashobore gushikana ku masoko ivyo abenegihugu baba bakeneye. Hari amahinguriro mato mato menshi ariko aravuka uno munsi, akora imitobe, akora inzoga, akenera iyo sukari, hakaba rero n'isukari ikenerwa mu mazu atandukanye. Murumva yuko mu gihugu c'iterambere hariho, mu gihugu kiri ku murindi w'iterambere hariho vyinshi vya nkenerwa bitera vyiyongera, biba bikenewe rero yuko n'amahinguriro afata uwo murindi. Tuvuga rero yuko turiko turitegura mu bushikiranganji n'ayo mahinguriro atandukanye nayo nyene asa n'ayariko aritegura kugira ngo bashobore kongereza umwimbu. Mu bushikiranganji politike dufise si yuko tuba ikirimbiro canke ducika isoko abandi baza gushoreramo, ahubwo politike dufise ni yuko tugabanya ibiva hanze tukagwiza ivyo twihingurira hano mu gihugu cacu c'u Burundi, kugira ngo non seulement tugabanye umurindi wo gutwara ya mafaranga mva makungu hanze tuba dukeneye hano mu gihugu cacu c'u Burundi, ahubwo natwe dushobore gushora hanze ivyo tuba twimbuye kugira ngo tugarukane amafaranga mva makungu hano mu gihugu cacu c'u Burundi. Rero ntitwovuga ngo twoca dutera intege abarundi ngo genda mushorere mu isoko mpuzamakungu, aho gutera intege abarundi ahubwo aho kugira ngo bahingure bongereze umwimbu dushobore gushora ku masoko mpuzamakungu.